Daudaun ne'e Eskola Ensinu Sekundáriu Públika númeru 01 Baucau menus profesór. Sai problema boot iha prosesu aprendizajen ba estudante sira. Sesta-feira ne'e, iha Novo Turismo Lecidere, profesora Celina José Freitas hateten, durante problema barak mak sira hasoru iha Eskola Ensinu Sekundáriu Públika númeru 01, munisípiu Baucau, ne'ebé afeta ba ensinu aprendizajen, hanesan menus profesores, matéria eskola, menus livru, inklui infraestrutura mós ladún di'ak. Eskola, ami iha eskola ne'e problema barak. Liuliu ne'ebé afeta ba ensinu aprendizajen, ida mak menus profesór, ida seluk mak sasán, hanesan materiais didátiku la iha, livru menus, infraestrutura mós ladún di'ak, hanesan uma balun estraga. Ami-nia uma foin lalais, ida foin halo hela ba mestre sira ne'e seidauk uza ida. I sala estudante mós barak, i até ke piór liután guru la iha, entaun agora sira aula ne'e ema ladún tama, ladún asesu iha ne'ebá. Menus profesór ne'e hira karik? Foin lalais hapara iha 15 tan voluntáriu kala, 15 ne'ebé kolega sira para, maibé balun manán fali ona, sira labele bá ne'ebá. I ikus mai ami sira ne'ebé balun ne'e sei oras mak aumenta fila fali, ami soe ba malu, entaun matéria balun to'o agora ami karik diretór sira rona karik tanba memang ne'e ami guru seidauk iha mak kona-ba materiál ne'e saida. Multimédia ninian kelas satu dua ne'e ami seidauk bele hanorin. Maibé grasas tanba sira husi estajiáriu sira husi Cristal, Unital, ne'ebé sira ajuda hela iha ne'ebá ne'e mak hamenus tiha ona oras ne'ebé lakon. Hanesan mestre la iha, sira bele ajuda daudaun iha ne'ebá ne'ebé buat hotu agora komesa la'o ona, mas só ke mestre ne'e mak ladún iha be hanesan kontroladu ba estudante sira mak ladún masin. Entaun estudante sira balun sei la tun la sa'e, tanba de'it guru la to'o. Entaun signifika katak durante ne'e profesór la iha liu aula laran? Não, antes be, ita sura ba be tinan, antes ba anu letivu nian mai ne'e, 24 nian ba kotuk ne'e di'ak, ne'e normál, tanba mezmu estudante barak, guru i balun ne'e oras bele over, iha oras ida rua, balun 27, 24, hotu-hotu iha 24 horas, maibé tanba de'it iha programa governu nian, ikus mai, tanba voluntáriu sira sementara para, i sira tuir fali bolsa kandidatura balun manán ona, maibé seidauk bele tama iha ne'ebá. Tanba de'it ne'e regra husi ministériu nian, ne'e problema sira-nian, i nune'e mós problema diretór sira-nian, maibé ami nu'udar profesór iha ne'ebá ne'e mak ami afeta mak ne'e. Tanba de'it oras sin ne'e sempre ami-nia diretiva sempre hato'o hela, tinan-tinan sempre hato'o hela de'it. Maibé seidauk iha solusaun ne'ebé di'ak, balun to'o ona, piór liután hanesan multimédia ninia laboratóriu iha, mas sasán la iha. Hanesan mós laboratóriu ba be siénsia ezata sira la iha, só ke ida programa ida ne'ebé agora daudaun ajuda ami mak ba iha laboratóriu online. Ne'ebé mestre sira balun tuir ona kursus, atu nune'e sira bele uza fali laboratóriu online ida-ne'e hodi hanorin ba estudante sira. Sala laran hanesan kadeira aat barak. Uma mós be iha edifísiu rua ne'ebá sei ladún di'ak odamatan, agora komesa hadi'a hotu ona. Ke apa, atu hanesan kompleta liu perfeitu labele, la to'o. Ami sei nafatin, ya, natoon uma edifísiu rua ida iha klaran ne'ebá mak sei janela la iha, odamatan la iha, entaun difikulta mestre sira atu taka sira-nia traballu labarik sira-nia, hanesan oráriu ka, ou regra ruma iha didin. Tanba ne'e abandona de'it, entaun bele tama ba labarik sira bele. Problema menus profesór afeta tebes ba estudante sira, tanba lakon matéria barak. Tuir desizaun governu liuhusi Ministériu Edukasaun nian, hapara tiha profesór na'in 15, tanba konsidera kontratu remata. Tanba ne'e, daudaun ne'e, estudante estajiáriu sira husi Universidade Cristal no Unital mak prenxe oras ne'ebé mamuk hodi ajuda profesór no hanorin estudante sira iha eskola refere. Iha sorin seluk, aluna husi Eskola Ensinu Sekundáriu Públika númeru 01 Baucau, Cristiana da Silva Gama hateten, daudaun ne'e problema ne'ebé sira hasoru mak matéria menus, tanba profesór ne'ebé hanorin matéria jeolojia, kímika no seluk tan la iha. Nune'e, nia sente triste tebes, tanba ezame nasionál mós besik ona, maibé profesór sira iha eskola refere tenke hanorin troka malu iha aula ida ba fali aula seluk. Nune'e, estudante sira ladún aprende ho di'ak no hakmatek, inklui estudante sira obrigatoriamente tenke buka rasik matéria hodi estuda prepara ba ezame nasionál. Nune'e, estudante ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu rekruta lalais profesór balun ba eskola refere, atu nune'e sira bele aprende di'ak liután hodi prepara an hein ezame nasionál. Problema ne'ebé mak ami afeta hanesan oras daudaun, oras daudaun kontrata, profesór kontratadu hapara, entaun ami estudante sira menus ba matéria ne'ebé mak hanesan jeolojia, kímika, profesora, kona-ba siénsia teknolojia matéria barak mak ami la iha. Hanesan portugés, siénsia espesífiku ba iha matéria teknolojia ne'e, matéria nasionál ne'e barak mak la iha. Entaun ne'e, ema problema ne'e profesór hanesan troka malu C1H ba CT, troka malu. Entaun ne'e kestaun tempu ida-ne'e, ami estudante hanesan kelas tiga ne'e aprende ne'e ladún di'ak. Ba ida-ne'e. Sente triste ka lae? Ida-ne'e sente triste tempu tan. Ami agora kelas tiga daudaun ona, ami agora atu hasoru ezame nasionál. Hanesan basa hanesan rezumu sira-ne'e, profesór sira na'in ida bele kontrola tempu, hanesan sira fahe tempu mós araska uitoan, entaun ami hanesan nu'udar estudante, ami mós tenke ser hanesan ami biin sira ne'ebé mak matéria iha ona, ami buka tuir fali, ami buka rasik matéria sira-ne'e. Hanesan matéria sira-ne'e ami buka rasik ona. Tanba rezumu profesór sira labele fahe tempu, tanba adore sala ida-ne'e, sira ida-ne'e husi abandona hela, ida-ne'e abandona hela, husik hela, husik hela fali sala seluk hanesan. Ezemplu, adore ami CT, portugés CT, adore C1H husik hela. Entaun, ami nu'udar CT, hanesan ami siénsia teknolojia, ami hanesan buka rasik, hanesan buka matéria profesór fó rezumu, se karik ami grupu eskola ninian, hanesan turma laran grupu eskola ninian, ami hanesan buka malu para halo rezumu para ami estuda. Ida-ne'e solusaun ba foti ami rasik, hanesan ami ajuda profesór sira. Maibé ami sente triste tanba profesór sira-ne'e hapara hotu kontratadu hotu, agora ami profesór hanesan estájiu sira hanesan mai ajuda ami, entaun di'ak. Maibé agora hanesan profesór sira ne'ebé mak barak mak la iha. Ne'ebé ami sente triste tebes. Se bele karik, ba edukasaun, bele mós, bele fó ona ba profesór sira hanesan ba área espesífiku siénsia teknolojia ninian, ba eskola sekundária jerál Jerumu Baucau, bele rekruta fali profesór sira ne'ebé mak mai ami eskola para atu nune'e ami aprende di'ak liután tanba ami besik ona atu hasoru ezame nasionál, tanba ami nu'udar décimo segundo ano, hein sura fulan de'it atu hasoru ezame nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.